Arje keme he. Chesong asopi lo bo lake ha. Lo, lo, lo. अच्छे बच्चे जिद नहीं करते। Kethe atum aphan son puri dei. Tata, bye bye. Tata. Tata. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। Jirso, thalang dei, neli paphrang pu dei. Da. Nang dak nang hong dei. Eko, nephan aning nangdok ne pini tiko. Nang lang, ding titi. Thalang dei. Kali tiko. Aning nangdok binong lo bon tiko. Nang lang, ding pon nang nek hing titi. Hira kong kon niki. Nang arje me-o ma netum ante kachingki jala man ta tinggi lap lo. Kopi pu ha? Konat adim pu ha? Rong Anglong. Nangphan le nangkarju kali. Arje mepik abai tu ke. Kelang le ning kangsam. Abang le kelo. Neli longlok te kevet ma kevet niki. Vet ling akopai lo lake. Bah, ni chihok. Oh. Eko Jirsong. Abai do he. Arta kave pen arje lang mepik ko di. Anke arta kave pen aro longlok ke chelon pik lo ko. Chelon lo. Mati ru kereng sapi aphan ni ko lake longji.